zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm no kuv cov me nyuam ces laj laj nyob, ces kuv los tshuav yam nplooj peb mloog ua kev lom zem ua si na. Tsis paub tshub ces lam tshub li no xwb os. Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm hnub no ces kuv los muab tej nyuag qab vag tsis taus no, tej nyuag txiv hmab txiv ntoo no thaij tso nej sawv daws saib na. Ntawm no yog txiv khawb, tsob ntawm no mus rau saud yog txiv puv luj ntoo na, nws txi tau ntxim qab kawg, tiam sis muab noj tag lawm tshuav ob lub no lawm xwb, tsis tau siav na. Cov txiv khawb no yog cov uas siav rau thaum lub sij hawm 3 hlis 4 hlis ntawd, siv tau liab ploog thiab noj tsw qab ntxiag xwb na. Nyob rau ntawm kuv lub qab vag tsis taus no ces cog muaj puas tsav yam txiv na, txiv kaus txuas lauj, txiv khawb, txiv duaj lauj, txiv lwg qab lauj, txhua yam txiv ces yeej cog tau muaj na. Tsis tas li ntawd los kuj cog tau muaj txiv muaj kua txob, kua txob kuj txi tau ntsws kawg thiab. Sij hawm no tsis muaj dab tsi thaij ces kuv lam muab tej nyuag txiv tsawb no thaij rau nej sawv daws saib, nej sawv daws txhob xav li cas na. Ntxim qab kawg nkaus li. Cov txiv tsawb no ces nws yeej cog zoo li no xwb. Yog thaum pov pov lawm ces ntov kiag coj mus xiv ces yeej qab kawg nkaus na. Tsis paub tshub ces lam tshub li no xwb os. Nyob zoo nej sawv daws nawb.